Já, komiði sæl. Gaman að vera með ykkur á netinu. En hér ætla ég að kynna helstu niðurstöður úr eftirlitsskýrslu með skjalavörslu og skjalastjórn ríkisins árið 2020. Ef við skoðum fyrst lítillega hlutverk þjóðskjalasafns sem eftirlitsaðila, þá er hlutverk safnsins sem opinbers skjalasafns að hafa eftirlit með framkvæmd afhendingarskyldra aðila á lögum um opinber skjalasöfn, reglugerða sem ráðherra setur á grundvelli þeirra laga og reglur sem safnið hefur sett samkvæmt lögunum. Og nú er staðan þannig að safnið hefur sett nýju reglur á grundvelli laganna, meðal annars um málalykla, skjalavistunaáætlanir, varvislu rafrænna gagna, skráningu mála og í síðustu viku voru birtar nýjar reglur um tilkynningu, samþykkt og skil á rafrænum gagnasöfnum afhendingarskyldra aðila sem að taka gildi 1. október næstkomandi. Það er því hlutverk þjóðskjalasafns og annarra opinbera skjalasafna að hafa eftirlit með skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila. Þjóðskjalasafn hefur sinnt eftirlitshlutverkinu undanfarin ár, annars vegar með því að gera rafræna kannanir eins og þá sem við erum að kynna hér í dag og hins vegar með eftirlitsheimsóknum. Síðastliðin 8 ár hefur Þjóðskjalasafn gert 4 eftirlitskannanir á skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila. Fyrir ríkið árin 2012, 2016 og 2020 og svo var könnun á skjalavörslu og skjalastjórn sveitarstjórnarskrifstofa sem eru afhendingarskyldar til Þjóðskjalasafns árið 2017. En til skýringar þá eru 19 sveitarfélög sem eru afhendingarskyld til Þjóðskjalasafns og það eru þá sveitarfélög sem eru ekki aðilar að héraðsskjalasafni og afhenda skjöl sín þangað. Næst verður gerð könnun á sveitarstjórnarskrifstofum árið 2021 eða á næsta ári. Og þá er vert að minnast á að við erum einnig að skoða kanna fleiri stofnanir sveitarfélaga eins og til dæmis grunnskóla og jafnframt að skoða afhendingarskylda aðila sem hafa gert rekstrarsamning við ríkið á grundvelli lagum og per fjármál. Nú, markmið eftirlitskönnunarinnar var að fá upplýsingar um ástand skjalavörslu og skjalastjórnar hjá afhendingarskyldum aðilum almennt, umfang pappírskjala hjá afhendingarskyldum aðilum, umfang og fjölda rafrænna gagnasafna hjá afhendingarskyldum aðilum, yfirlit yfir hvernig skjalavörslu og skjalastjórn er háttað hjá einstaka afhendingarskyldum aðilum, hvernig reglur og leiðbeininga þjóðskjalasafns skila sér til afhendingarskyldra aðila og svo hvernig skjalavarsla og skjalastjórn hefur þróast í gegnum tíðina hjá ríkinu. Framkvæmd og þáttaka var þannig að könnunin var á rafrænu formi og var send til 210 afhendingarskyldra aðila ríkisins. Það er að segja allra stofnana og embætta ríkisins og svo fyrirtækja sem eru 51% eða meira í eigu ríkisins, en það eru afhendingarskyldir aðila líka. Svörunin var þannig að 181 svaraði könnuninni sem gerir 86% svörun, en það er besta svörunin hinga til, en til að mynda var 80% svörun í könnuninni 2016. Þó er rétt að hafa í huga að Þjóðskjalasafn lítur á það að allir afhendingarskyldir aðilar eigi að svara slíkum könnunum, þar sem upplýsingasöfnun er að ræða sem byggir á lögboðnu hlutverki Þjóðskjalasafns Íslands sem eftirlits aðila. En Þjóðskjalasafn mun leita eftir upplýsingum um skjalavörslu og skjalastjórn þeirra sem að svöruðu ekki þessari könnun. Meginniðurstöður könnunarinnar má skipta í nýju þætti og ætla ég hér að fara yfir hvern og einn þeirra en nánari greining og svörum er að finna í skýrslunni sjálfri sem er aðgengileg á vef Þjóðskjalasafns. Í fyrsta lagi leiddi könnunin í ljós að skjalavarsla og skjalastjórn ríkisins fer stöðugt batnandi. Þessi þróun sést vel þegar staða afhendingarskyldra aðila ríkisins er skoðuð í þroskastigum skjalavörslu sem er mælitæki hvernig afhendingarskyldir aðilar uppfylla lög
og reglur og kröfur um skjalavörslu og skjalastjórn. Niðurstöðu kannana þjóðskjálsaps eru kyrðar inn í stigakerfi þroskastigsins sem raða svo afhendingaskyldum aðilum á einhver af fimm þroskastigum skjalavörslu sem merkt eru frá þroskastigi 0 til þroskastigs 4. Og til að mynda eru afhendingaskyldir aðilar sem eru á þroskastigi 0 þeir teljast ástunda enga meðvitaða skjalavörslu og skjalastjórn. En með því til dæmis átt við að rafræn gagnasöfn viðkomandi aðila hafa ekki verið tilkynnt til þjóðskjalasafns, málaleikill og skjalavistunar áhlun hefur ekki fengið samþykkt og svo framvegis. En þeir aðilar sem eru á hinum endanum á þroskastigi 4 telja svo ástunda fyrirmyndar skjalavörslu og skjalastjórn og hafa þá til dæmis tilkynnt öll rafræn gagnasöfn, starfa eftir gildri skjalavistunar áhlun og málaleikli, skrá mál sem koma til meðferðar og svo framvegis. Þannig að þegar við horfum á þroskastig skjalavörslu, þá viljum við sjá að sem fæstir afhendingaskyldir aðila sé á þroskastigi 0 og sem flestir á þeim þroskastigum sem koma þar á eftir og helst sem flestir í efstu stigunum. Með þroskastigi skjalavörslu er hægt að sjá heildar dreifingu afhendingaskyldra aðila ríkisins en jafnframt bera saman stofnana hópa og einstaka afhendingaskylda aðila. Og eins og sjá má með fylgjandi mynd, hefur ástand skjalavörslu og skjalastjórn breyst mikið frá árinu 2012. En þá voru til að mynda 34% afhendingaskyldra aðila ríkisins á þroskastigi 0, en eru í ár 7%. Og þá sést að á þroskastigum 2 og 3 hefur afhendingaskyldum aðilum fjölgað á milli kannana sem er jákvætt. Á þroskastigi 2 úr 32% árið 2012 yfir í 44% árið 2020 og úr 3% á þroskastigi 3 yfir í 17% árið 2020. Á þroskastigi 1 hefur orðið lítil breyting sem á rekja til þess mikla fjölda sem hefur fæst frá þroskastigi 0 á síðustu árum. Þannig að þróunin í skjalavörslu og skjalastjórn ríkisins er í heild jákvæð og á réttri leið. Þó hefur enn engin afhendingaskyldur aðili náð upp á þroskastig 4 sem er fyrirmyndar skjalavörslu og skjalastjórn. En við erum sannfærð að það gerist í næstu könnun, SAPSins, sem að verður gerð árið 2024. Því niðurstöðunar nú í ár sýndu meðal annars að örlítið vantaði upp á hjá nokkrum aðlum að komast þangað yfir. Eitt af lykilatriðum í að bæta skjalavörslu og skjalastjórn afhendingaskyldra aðila er að þar starfi sérhæft starfsfólk sem hafi menntun og reynslu í skjalavörslu og skjalastjórn. Það er jákvætt að sjá að störfum í skjalavörslu og skjalastjórn fjölgar stöðugt á milli kannana. Þannig voru aðeins 42% afhendingaskyldra aðila með sérstakan starfsmann árið 2012 í skjalavörslu og skjalastjórn, 49% árið 2016, en nú í ár er svo tala komin upp í 64%. Og það er lykilatriði í því að bæta skjalahald ríkisins að allir afhendingaskyldir aðilar hafi starfsmann sem hafi þekkingu og reynslu á skjalavörslu og skjalastjórn og sinni verkefninu. Þá eru líka jákvæða niðurstöður að mikil breyting hefur orðið á svörum afhendingaskyldra aðila sem segjast eyða skjölum án heimildar. Í 24. grein laga um opinber skjalasöfn er kveðið á að ekki megi eyða neinu skjali í skjalasöfnum afhendingaskyldra aðila nema fyrirliggi heimild þjóðskjalavarðar eða það sé ákvæði í reglum sem þjóðskjalasöfn hefur sett á grundvelli laga eða í sérstöku lagaákvæði. Eins og sérst á meðfylgjandi mynd svöruðu 35 afhendingaskyldir aðilar því til árið 2012 að hafa eitt skjölum án heimildar. Heldur færri árið 2016 og aðeins 3 í könnuninni sem var gerð í ár. Því hefur staðan gjörbreyst á síðustu 8 árum. Sem á mögulega rekja til aukinna meðvitundar á skjalavörslu og skjalastjórn á meðal afhendingaskyldir aðila. Og fræðslu og leiðbeiningar hlutverki þjóðskjalasafns sem hefur aukist ár frá ári. En
Þjóðskjalasafn mun eftir sem áður fylgja eftir þessu niðurstöðum gagnvart þeim þremur aðilum sem sögðust eyða skjölum án heimildar og kalla eftir nánari upplýsingum. Ein megin niðurstaðan í eftirlitskönnun Þjóðskjalasafns árið 2020 er að rafræn skjalavarsla ríkisins er komin allt of skammt á veg. Árið 2010 tóku gildi reglur Þjóðskjalasafns um rafræn opinber gögn og skil á þeim og í kjölfarið hóf safnið viðtöku og rafrænum gögnum afhendingarskyldra aðila. Á þessum áratug hefur ýmislegt áunnist en verkefnið hefur á margan hátt ekki gengið nógu hratt. Í könnuninni í ár kom í ljós að hjá ríkinu værum 1400 rafræn gagnasöfn í notkun hjá stofnunum, embættum og fyrirtækjum ríkisins. Að meðaltali gerir það að hver afhendingarskyldur aðili hafi 6,8 rafræn gagnasöfn í notkun. Sá afhendingarskyldi aðili sem hafði flest rafræn gagnasöfn var með 135 og þá voru nokkrir aðilar sem sögðust ekki nota neinir rafræn gagnasöfn sem að er líklega ekki rétt í þeim rafræna heimi sem að íslensk stjórnsýsla er í. Þannig að þessu þarf Þjóðskjalasafn jafnframt að fylgja eftir. Elsta kerfið sem var í notkun var tekið í notkun árið 1994 og er því orðið 26 ára gamalt. Þó eru flestar rafræn gagnakerfi ríkisins að þau voru tekin í notkun á síðustu 5 árum. Nú, af þessum 1400 rafrænum gagnasöfnum hefur Þjóðskjalasafn aðeins fengið tilkynningu á 20% þessara gagnasafna. Og Þjóðskjalasafn hefur líka aðeins fengið afhentar vörsluútgáfur sem er varðveislusnið á rafrænum gögnum frá afhendingarskyldum aðlum. Þjóðskjalasafn hafði aðeins fengið afhent 3% af þessum 1400 gagnasöfnum. Hér er því mjög alvarlega stöðu að ræða og ljóst að ef ekki verður gert átak í því að afhendingarskyldir aðalega ríkisins innleiði rafræna skjalavörslu muni upplýsingar tapast og það geta verið upplýsingar sem varða réttindi borgarana og hins opinbera. Að sama skapi geta mikilvægar heimildinu sögu lands og þjóðar tapast. Ríkið þarf því að setja fé til stofnan og embætta ríkisins svo að þær geti innleitt rafræna skjalavörslu að fullu og afhent gögn á rafrænu formi til Þjóðskjalasafns. Að sama skapi þarf að styrkja rafræna skjalavörslu í Þjóðskjalasafni með því að safninu verði gert kleift að ráða fleiri sérfræðinga í rafrænni skjalavörslu til að aðstoða afhendingarskylda aðalega ríkisins í þessar innleiðingu. Þá er einnig rétt að nefna að með því að ríkið sinni ekki rafrænni skjalavörslu eykst pappírsmagn hjá ríkisstofnunum sem aftur hefur svo afleiðingar að auka þarf geymslupláss afhendingarskyldra aðila í geymsluplássum og einnig að auka þar verulega húsakost Þjóðskjalasafns sem mun varveita þessi skjöl til framtíðar. En það fer ég betur yfir hér á eftir. Og þá er þetta árétta að útprentun á rafrænu skjölum er ekki raunhæf til lengri tíma. Bæði vegna gagnamagnsins sem er alltaf að aukast í íslenskri stjórnsýslu og líka vegna þess að með því að prenta rafrænt skjal út á pappír og ætla að varveita það þannig, tapast ýmsar upplýsingar sem eru í hinu rafræna skjali og yfirfærast ekki yfir á pappírinn. Og þá er einnig rétt að hafa í huga að ekki er möguleiki að varveita öll varðveisluverð rafræn gögn á pappír. Til dæmis stóra gagnagruna sem byggðir eru upp á venslum töflum. Eftirlitskönnunin leiddi líka í ljós að notkun skjalavistunar áætlana er verulega ábútavant hjá afhendingarskyldum aðilum. Í ljós kom að aðeins 28% afhendingarskyldra aðila höfðu skjalavistunar áætlun
og aðeins þrír aðilar hafa fengið skjalavistun áætlun samþykta samkvæmt reglum þar um. En skjalavistun áætlun er grundvallar stjórntæki í skjalasafni afhendingaskyldra aðila og er notuð til að fá yfirlit yfir varðveislu og aðgengi að öllum skjalaflokkum. Og án skjalavistun áætlunar er nánast ómögulegt að hafa nauðsynlegt yfirlit yfir skjalasafnið hjá viðkomandi aðila. Hvaða gögn eru til, hvar þau eru varðveitt og hvernig aðgengi að þeim er háttað. Skjalavistun áætlun er því eitt mikilvægasta stjórntækið í skjalasafni hvers afhendingaskylds aðila og mjög mikilvægt að allir aðilar búi yfir slíku stjórntæki. Þjóðskjalasafn stefnir að því að auka fræðslu um skjalavistun áætlanir og fylgja því eftir að afhendingaskyldir aðilar komi sér upp slíkum áætlunum og fái þær samþykktar samkvæmt gildandi reglum. Í eftirlitskönnuninni var spurt um umfang pappírsskjala hjá afhendingaskyldum aðilum. Annars vegar var spurt um heildarumfang pappírsskjala og hins vegar um umfang pappírsskjala sem væru eldri en 30 ára gömul. En samkvæmt lögum um opinber skjalasöfn á að afhenda skjölin þegar þau eru orðin 30 ára gömul til varðveislu á opinber skjalasöfn. Niðurstaða leitt í ljós. Að 95.000 hillumetrar af pappírsskjölum liggi nú þegar úti hjá afhendingaskyldum aðilum. Og þar af voru 2-3.000 hillumetrar eldri en 30 ára gömul skjöl og eiga með réttu að vera komið til varðveislu í þjóðskjalasafn. Ef að áætla má að eyða megi 20-30% af þessum skjölum áður en þau koma til varðveislu á þjóðskjalasafn, munu berast það bil 70.000 hillumetra af pappírsskjölum til þjóðskjalasafns á næstu 30 árum. Og til samanburðar er heildarsafnkostur þjóðskjalasafns Íslands í dag 44.000 hillumetrar. Þetta þýðir aukning á safnkosti þjóðskjalasafns 150-170% á næstu 30 árum. Og það er augljóst að það þarf að mæta þörfum þjóðskjalasafns aukið rými sem þessu nemur. Og miðað við þessar upplýsingar þá á heildar safnkostu þjóðskjalasafns að vera komin í 115.000 hillumetra árið 2050. Og þessi aukning á pappírsmagni hjá afhendingaskyldum aðilum ríkisins er ein afleiðing þess hversu ríkið er komið skammt á veg í varðveislu rafrænna gagna og að afhendingaskyldir aðilar hafa ekki tilkynnt rafræn gagnasöfn til safnsins og afhend gögnin til varðveislu samkvæmt lögum og reglum. Og viðbúið er að pappírsmagni hjá stofnunum, embættum og fyrirtækjum í eigu ríkisins eigi eftir að halda áfram að aukast á þennan hátt, verði ekki gert átak hjá afhendingaskyldum aðilum í rafrænni skjalavörslu. Það er eðlileg þróun að pappírsskjalavarsla fari minnkandi en rafræn skjalavarsla aukist að sama skapi. Þjóðskjalasafn bendir á í skýrslunni að hægt sé að hraða þessari þróun með því að ríki setji aukið fé í rafræna skjalavörslu, bæði hjá afhendingaskyldum aðilum og hjá þjóðskjalasafni. Og með því verði hægt að draga úr sívaxandi húsnæðisþörf til lengri tíma undir pappírsskjöl. Í könnunni kom í ljós að 86% afhendingaskyldra aðila ríkisins höfðu yfir að ráða skjalageymslum undir pappírsskjöl. Hins vegar kom í ljós að aðeins lítill hluti af þessum aðilum höfðu borið ástand skjalageymslunar undir þjóðskjalasafn og fengið hana samþykkt af safninu. Samþykktir í skjalageymslu tryggir að kröfum lágmarks öryggi pappírsskjala sé fylgt, svo sem fyrir ólöglegri eyðileggingu, breytingu og óleyfilegum aðgangi. Það er því áhyggjuefni að langstærstur hluti af
afhendingarskyldum aðilum ríkisins hafi ekki huga sérstaklega að skjalageymslu sínum og að 14% hafi ekki verið að ráða skjalageymslum undir pappír. Það þarf því að gera átak meðal afhendingarskyldra aðila til að tryggja skjalageymslu þeirra séu traustar geymslur. Í þessu samhengi er vert að hafa í huga það sem kom fram hér á undan að nú þegar eru 95.000 hillumetrar af pappírsskjölum hjá afhendingarskyldum aðilum og því þarf að hafa öruggar og traustar geymslur undir þessi skjöl. Þá kom í ljós að aðeins 65% afhendingarskyldra aðila ríkisins vistar tölvupóst sem varða mál í málasafni, en þriðjungur gerir það ekki. Þetta er heldur skári staða en fyrir 4 árum, þegar 49% afhendingarskyldra aðila sagðist vista tölvupóst er varða mál í málasafni. Þó er staðan alvarleg. Afleiðing þessa ástands getur orðið að mikilvægar upplýsingar um ákvarðanir og afgreiðslu mála sem kunna að liggja í tölvupóstum tapist. Ef ekki er tryggt að allur tölvupóstur sem varðar mál sé vistaður í skjalasafni, geta upplýsingar tapast ef varða réttindi einstaklinga og lögaðila og upplýsingar um sögu íslensku þjóðarinnar. Þess má geta að þann 15. apríl síðastliðin tóku gildi reglu þjóðskjalasafns meðferð varðveislu og eyðingu á tölvupóstum afhendingarskyldra aðila. Í reglunum er kveðið á skildu til að skrá og varðveita tölvupósta sem varða mál og veitt er heimild til að eyða öðrum tölvupóstum sem berast og afrita tölvupóstum í inn- og úthólfum póstforrita þegar skjölin hafa verið vistuð í skjalasafni. Þá er í reglunum jafnframt kveðið á að afhendingarskyldir aðilar eigi að setja sér notkunarreglur um meðferð, varðveislu og eyðingu á tölvupóstum sem byggjast á reglunum. Ásamt því að forstöðumaður skuli tryggja við starfslok starfsmanns að allir tölvupósta sem hann hafði með að gera á sínum starfstíma og varði mál séu vistaðir í skjalasafni. Þannig er markmið reglana að betra skipula komist á varðveislu og eyðingu á tölvupóstum afhendingarskyldra aðila og verið er að leggja lokahönd á leiðbeiningar með þessu reglum hér í þjóðskjalasafni. En rétt er að geta þess að umrædda reglur tóku ekki gildi fyrr en á þessu ári eða eftir að könnunin fór fram. Það er því von til þess að þessi þáttur í skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila batni með reglum og leiðbeiningum þar um. Þó að ástand í skjalavörslu og skjalastjórn hjá ríkinu hafi stór battað á undanförnum árum eru enn hópar ríkisaðila sem standa illa þegar kemur að því að uppfylla lög og reglur um skjalavörslu og skjalastjórn. Niðurstöður eftirlitskönnunarinnar árið 2020 sýna til dæmis að heilbrigðisstofnanir, dómstólar, lögregluembætti og sýslumenn standa ekki vel og sést það vel þegar þroskast í skjalavörslu þessara stofnana hópa eru skoðuð. Enn eru til dæmis 17% heilbrigðisstofnana og 14% sýslumanna á þroskastigi 0. Almennt hefur því stærstur hluti þessara stofnana hópa ekki huga sérstaklega skjalavörslu og skjalastjórn sem getur orðið til þess að mikilvægar upplýsingar tapist. Því er átaksþörf hjá þessum aðilum og möguleiki er að hópar afhendingarskyldra aðila sem hafa sömu eða sambærileg verkefni taki sig saman að bæta skjalavörslu og skjalastjórn. Og sem dæmi vil ég nefna að framhaldsskólar voru árið 2012 og 2016 í hópi afhendingarskyldra aðila sem komu ekki nógu vel út úr eftirlitskönnunum þau ár. Eftir síðustu eftirlitskönnun SAPSins árið 2016 tóku margir framhaldsskóla sig saman og unnu að sameiningu að því að bæta skjalahaldi hjá sér. Svo sem með því að vinna í sameiningu að gerð málalykla og tilkynningu rafrænna gagnasafna. Sú vinna hefur skilað sér í því að framhaldsskóla standa nú mun betur en áður í skjalavörslu og skjalastjórn.
Þetta sést mjög vel þegar þroskastig framhaldsskóla er skoðað í könnununum 2012, 2016 og 2020. Árið 2012 voru 85% framhaldsskóla á þroskastigi 0, en árið 2020 aðeins 4%. Árin 2012 og 2016 hafði engin framhaldsskóli náð yfir á þroskastig 3, en árið 2020 voru 16% framhaldsskóla þar. Hér hafa því framhaldsskólar tekið sér verulega á og eru góð fyrirmynd fyrir aðra afhendingaskylda aðila. Út frá niðurstöðum könnunarinnar á skjalavörslu og skjalastjórn ríkisins leggur Þjóðskjalasafn Íslands til að ráðist verið í eftirfarandi aðgerðir annars vegar hjá afhendingaskyldum aðilum og hins vegar hjá Þjóðskjalasafn Íslands. Ef við horfum fyrst til afhendingaskyldra aðila að þá í fyrsta lagi verið þeim gert kleift að afhenda rafræn gögn til varðveislu. Mikilvægt er að ríkisvaldi forgangsraði fjármunum í rafræna skjalavörslu og að afhendingaskyldir aðilar fái fjármagn til að afhenda rafræn gögn til Þjóðskjalasafns til langtíma varðveislu. Í öðru lagi að afhendingaskyldir aðilar afhendi þá 23.000 hillumetra af pappírsskjölum sem eru 30 ára eldri og eiga lögu samkvæmt að vera komin til varðveislu á Þjóðskjalasafn Íslands. Það er réttur almennings að hafa aðgang að öllum skjölum afhendingaskyldra aðila ríkisins sem eru 30 ára eldri á Þjóðskjalasafn Íslands. Í þriðja lagi að afhendingaskyldir aðilar hugi að skjalageymslu sínum og fái þær samþykktar til að tryggja varðveislu aðgengi að pappírsskjölum þeirra. Í fjórða lagi að afhendingaskyldir aðilar innleiði notkun á skjalavistunar áætlunum og þær uppfylli gildandi reglu sem Þjóðskjalasafn Íslands hefur sett. Og í fimmta lagi að fari verið átaksverkefni með hópum afhendingaskyldra aðila sem standa illa er kemur að því að uppfylla lög og reglum skjalavörslu og skjalastjórn og þar má nefna stofnanina sem ég taldi hér upp áðan, dómstóla, heilbrigðisstofnanir, sýslumenn og lögregluembætti. Það sem að snýra Þjóðskjalasafn Íslands er að í fyrsta lagi er ljóst að auka þar geymslupláss Þjóðskjalasafns verulega á næstu árum svo að safni geti tekið við 70.000 hillumetrum af pappírsskjölum sem mun berast safninu á næstu 30 árum. Þetta mikla umfang pappírsskjala sem er nú þegar úti hjá afhendingaskyldum aðilum þýðir að það þarf að auka geymslupláss Þjóðskjalasafns 150-170%. Þessi aðgerð er auðvitað háð fjárveitingavaldinu en Þjóðskjalasafn hefur undanfarin ár lagt mikla áherslu á úrbætur í húsnæðismálum safnsins og mun gera það áfram. Í öðru lagi mun Þjóðskjalasafn efla ráðgjöfum skjalavörslu og skjalastjórn og eftirlit með skjalahaldi afhendingaskyldra aðila. Árni Jóhannsson, skjalavörður, mun kynna áherslu Þjóðskjalasafns í eftirliti og fræðslu hér á eftir. Í þriðja lagi þarf Þjóðskjalasafn að móta stefnu varðveislu og grisjun skjala og í framhaldinu setja reglu þar eins og við á. Þannig verður skýrari stefna til að framfylgja fyrir afhendingaskylda aðila hvað skuli varðveita og hverju heimilt er að eyða. Skýrari stefna leiða til þess að ekkert vera að varðveita skjöl til lengri tíma sem hafa ekkert eða lítið upplýsingagildi með tilheyrandi geymslukostnaði. Í fjórða lagi þarf Þjóðskjalasafn að auka fræðslu og koma á reglulegum námskeiðum skjalavörslu og skjalastjórn fyrir afhendingaskylda aðila. Það hefur safnið gert á undanförnum árum með útgáfu leiðbeiningarita, námskeiðshaldi, ráðstefnum og útgáfu fræðslumyndbanda. Og Árni mun fara betur yfir þetta hér á eftir. Í fimmta og síðasta lagi er rétt að kanna hvort að Þjóðskjalasafn eigi að taka við pappírsskjölu sem eru yngri en 30 ára. En samkvæmt lögum á að afhenda pappírsskjöl þegar þau eru orðin 30 ára gömul. Eins og áður hefur komið fram er gífurlegt umfang pappírsskjala varðveitt hjá afhendingaskyldum aðilum ríkisins í skjalageymslum sem eru mismunandi að gæðum.
Því leggur þjóðskjálasafn til að kanna verði hvort að safnið eigi og geti tekið við yngri skjölum til að tryggja betur varðveislu skjala hjá andlegskyldum aðilum og minnka kostnað fyrir ríkið í heildsinni. En ljóst er að ríkið ber töluverðan kostnað af því að geyma nú þegar 95.000 hillumetra af pappírsskjölum í öllum ríkisstofnunum sínum. Og mögulega væri hagstæðara að þjóðskjalasafn tæki skjölin fyrr til varðveislu. Ef þjóðskjalasafn á að geta tekið við yngri pappírsskjölum þarf að auka geymslupláss safnsins og mæta kostnaði safnsins við aukið álag við afgreiðslu úr yngri skjölum. Og hér að lokum vil ég minna á að eftirlitsskýrsla safnsins er aðgengileg á vef þjóðskjalasafns en hún var jafnframt prentuð og send öllum afhendingarskyldum aðilum ríkisins nú í sumar. Í skýrslun er að finna nánari upplýsingar einstaka liði könnunarinnar en spurningar í heild sinni voru 73. Þá vil ég jafnframt nefna að niðurstöður einstakra afhendingarskyldra aðila frá eftirlitskönnun 2020 hafa verið keyrðar inn í þroskastig skjalavörslu og eru aðgengilega nú á vef safnsins. Takk fyrir.